Ali mem sa, Smith. Bonzour, mwa se Moukesh, 30 an mo fer sofer taxi, boss. Ou mem Smith? Yes, it is myself, my friend. Ah, ou pa Morisien? No, I am Mauritian, but I went to L'Angleterre long, long time, big, big time ago. I bliye how to speak Creole, you understanding me, hein? Ah, ouais, ou sa kalite dimoun la, ou deklare. No, ouais, what? Non, non, rien, mo pe dir, monte, mo demare. Yes, ouver the box. Monte, monte, mo ouver li la. Yes. No, I put it in here. Ale. Piti, piti, chokri, jalala, toule, jala. Tananananan, tananananan. Zubeda loto leke jai, Zubeda loto leke jai. Chun chun ke mare na jariya. Misie, sorry, I just got from the airplane. My latet is fer mal big, big time. Can you just put, like, 2 roupi volume anba, please? E ou la, enn klasik sa, boss. Ou kone mwa, mo ti pe fer Saregamapa, mwa, dan 95. Mo'nn bien fer sante, mwa, ki ou krwar, boss Smith? What happened? We have perdi? Non, non, mo kit enn komision, enn kout vit, vit la. Gete enn tanto tou pie. Donn, atansion, hein, la, donn vil sa. Sweetie! Sweetie! Ah, vinn pran sa kout chamang la. Wi, non, bandi inn done, hein, vinn pran. Bon, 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 se sa. Mang lakout. Dir li retourn mo bol apre selman, hein. Ale, mo ale. Mo ena klian la. Ale. Ase nou ale. Ah. Mo ena zasar, pa kapav les dan loto, li pou fini gate avek sa soley la. Yes, I understand. Tell me something. I trouv you pe go, kouma dir, Bonavini. Do you know where we are going la? Be wi, of course, get la, la nou turn left. La nou again to the left, then to the right kot Tabazi. La nou ale mem straight, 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 straight. Ou, mo pa kone. Straight, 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 lerla kot kontour la, nou kas enn kontour kot Mango Tree. But I send you a location, why don't you save it? Non, be, ou kone, mwa, 30 an mo fer sofer taxi, mwa, boss. Bel, bel time mo sofer, mwa. GPS fer la, mwa. Ah, ok, ok. Wi. Ale la, boss. 1500 pou ou, hein? Yes, of course, my friend. Do you take, non, be sa la, card, card. Non, zis cash, non? Mo kamarad, you are in 2026, you don't take payment par card or scan to pay. You need to be modern. You work with tourists, tousala. You bizin update you bann, kouma dir, payman, konpran? Ouais, ah. Be, enn nou pa touris, deza. Enn ta konplikasion, non? Kout sa. Hein. Me sa se moman ena enn kanpagn kot 100 premie, kouma dir, operater transpor, sofer taxi, ou bann dimoun ki lwe loto, gagn la Pay Station Max, sa ti masinn de peyman la, gratwi. Ek zot gagn 50% off lor zot bann mansialite pandan enn an. Eh, non, be, bann gro masinn kart la, ha? Non, mo fek dir ou li tipti, li kouma dir enn portab koumsa. Ou kapav amenn li dan ou loto, ou met li charge. Lerla ar sa, ou kapav pran peyman par scan to pay, tap to pay, ou kapav pran insert to pay, ou kapav mem zener bann lien de peyman. E lerla ou ena enn back office santralize kot tou bann zafer lor la enn sel kou, ou gagn tou dan enn sel plas. Vre? Wi. Mo rod sa la. Al rode. Eh, dir mwa enn zafer. Hein? Ou laksan kote inn ale? You joke. You drol. Ale, rod lamone, mo atann ou, hein. Ale, mo al search it inside. Wi, mo atann. Ah.